Del ser, quiero puedas ver que salimos del suelo y abrimos el mirar al fuego en nuestra mano. Habló en lenguas, el tambor fue el sol. Bailamos en aliento, con silencio en el pulmón, y el tiempo se borró. Somos el fuego, somos la mano. Creamos el sueño, hicimos el plano. Nacidos del cielo, paridos del llano. Somos el fuego, somos la mano. Moldeamos el metal y aprendimos a mandar. Nombramos viento y sol, nos cubrimos de poder y pedimos. No cambió, seguía en la piel y el polvo susurró. Recuerda